Сайыҥҥы үтүө күннэрбит үүнэннэр дьон-сэргэ айылҕаҕа үлэттэн, тыастан-уустан аралдьыйан сынньанарга талаһар. Онуоха былырыын Саха сиригэр соччото суох рекорд олохтоммута. Хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи клещка туттарбыта. Дьон клещ ханна эрэ тас регионнарга биһиэхэ суоҕун курдук саныыллара баар суол. Онуоха республикабыт икки улууһугар Сунтаарга уонна Хаҥаласка ыарыылаах клещтэр бааллара бигэргэннэ. Үөн ытырбытыгар аанньа кыһаллыбаттан, кэмигэр балыыһаҕа көрдөрүммэттэн хомойуох иһин дьон өлүүтэ эмиэ тахсар. Маныаха тыаҕа тахсарга ураты болҕомтолоох, сэрэхтээх буоларбыт ирдэнэр, клещтэн харыстаны бары ирдэбиллэрин тутуһар булгуччулаах. Дорооболоруҥ, эфиргэ күнтэн күн биэрини көрөҕүт, студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарыгар тохтоон сырдатыаҕым. Онон бүгүҥҥү биэриигэ. Сайыҥҥы кэмҥэ Өлүөнэ муостатын тутуу тохтоло суох ыытыллыаҕа. Сабаайалары туруоран саҕалыахтара, карфердамнары бэлэмнииллэр. Үлэ күөстүү оргуйар. Уус Алдан Бороҕонугар асфальт тэлгээһинин иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Бу туһунан Уус Алданнааҕы биир идэлээхтэрбит матырыйаалларыгар. Киин куоракка газ турбатын саҥардыы, улуустарга күөх төлөнү киллэрии үлэтэ барар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ сырдатыахпыт. От былдьаһыктаах күннэри чугаһаатылар. Ил Дархан Айсен Николаев окко бэлэмнэнии туһунан сүбэ мунньаҕы салайан ыытта. Сайыммыт күүтүүлээх түгэнэ үрүҥ тунах ыһыахтар аҕыйах хонугунан саҕаланыахтара. Бэлэмнэнии, тэринии үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Өлүөн өрүс муостатын тутууга сайыҥҥы кэм саамай быһаарыылаах буолуоҕа. Ол курдук өрүс сүнньүгэр сыбаайалары туруоран саҕалыахтара. Муоста сүрүн тирэҕин монтажтыырга үстэн биир карфердамы биэрэккэ номнуо таҥан саҕалаатылар. Тимир бүрүөһүн чордон бырыһыана бэлэм буолла. Россияҕа муоста тутуутугар дагдайар тирэхтээх карфердамнары аан бастакытын туһаныахтара. Тутуу үлэтэ бигэргэммит болдьоҕунан салҕанар, кыһыҥҥы кэмҥэ үлэ эмиэ тохтуо суоҕа. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан 12 паром үлэлээн эрэр. Транспордар кытылга техниканы мунньар сиринэн ааһар буолан, бэрээдэктээхтик уочараттыыллар, хайа да суоппар быһа түспэт, паромҥа киирээри анньыспат. Техникалары аһардар түөрт суолга шлагбаумнаах светофор холбонор, онно үлэһиттэр суукка устата дьуһуурустубалыыллар. Итини таһынан онлайн камералар эмиэ тохтоло суох усталлар, онон паром төһө туолан эрэрин, ханна тохтуурун, кытылга хас массыына баарын ким барыта телефон сыһыарыытынан көрүөн уонна айанын сырыытын аттарынар кыахтаах. Онон устарааллар тиһигин быспакка сылдьаллар. Дьэ ол иһин Өлүөнэтээҕи ууга салалтата араас улуус дьонун үлэҕэ киллэртээн эрэр. Кинилэр бастаан рабочайдыыллар, ол кэннэ моторист буолаллар. Биир идэлээҕим Екатерина Аммосова суудуналарга саҥа үлэһиттэри көрүстэ. Любимов диэн ааттаах гидротехническэй хараабыл кытылтан тэйэн өрүс сүүрүгүн өксөйбүт. Бу кэмҥэ эрчимнээх саха уолаттара кытаанах быаны субуйа тардан баран көннөрөн эрийэллэр. Дмитрий Эбээн Бытантай улууһуттан төрүттээх, бу иннинэ коммунальнай хаһаайыстыбаҕа үлэлээбит уонна уу тэрилтэтигэр көспүт. Онон Таймылыырга тиийэ устуоҕа. Именно пока путевой води рабочий дэниллэбит. Онтон ый курдугун эрдэн туттардахпытына моторист рулевой диэн буолар. Аллара мотордар айыбыт. Медосмотр ааспыппыт. Судноҕа өссө Иннокентий Наумов киирбит. Өрүс кэтит ньуура киэҥ нэлэмэн туундараны санатар эрээри таһыччы атын буоллаҕым. Оҕо сылдьан мотуордаах оҥочонон сундулутар буоллаҕына аны бүтүн хараабылга кэлэн баран тилигирэтэн эрэр. Мен манна бу саҕарды иккис күнүм буоллаҕа дьэ. Аны пока үөрүн сылдьабыт. Илиим атаҕым барар үчүгэй. Сонун үлэҕэ уолаттар сыстан ылсан иһэллэрин хапытаан Олег Галушкин кэтиир уонна ыйар-кэрдэр. Кини 1989 сылтан үлэлээн хараабылы уонна уу хаһаайыстыбатын биэс тарбаҕын курдук билэр. Водный транспорт – это непростое, не работа на берегу, свои сложности, своя специфика. Но будем надеяться, что будут работать, останутся. Өлүөнэтээҕи уу тардыытын салалтатыгар билиҥҥитэ сэттуонтан тахса киһи сайабылыанньаны суруйбут. Кинилэр өрүстэринэн улахан таһаҕас тиэллиэн-таһыллыан иннинэ устар суолу бэлэмнииллэр, сүүрүү кытта кэлсибит маһы-оту хомуйаллар, өрүс түгэҕин дириҥэтэр, сүнньүн ыраастыыр земснарядтарга үлэлииллэр. Өлүөнэтээҕи уу тардыытыгар хаһаайыстыба барыта 198 хараабыллаах. Бу устарааллар Саха сирин бары өрүстэригэр сылдьаллар. Барыта холбоон хараабылларга 3000 кэриҥэ киһи үлэлиир. Витим диэн ааттаах земснарядка Бүлүү уола Семену көрсөбүт. Армияҕа сулууспалаабыт буолан түргэн-тарҕан, сыыдамнык туттар-хаптар. Земснаряд диэн билин бу биир бэлэмнэнэ сылдьабыт. Билин объекпытыгар барыахтаахпыт. Ол объекпытыгар дьэ уже вахта курдук үлэлиибит уже. Ол улахан суднолар баралларын курдук туох аһабыт именно глубина тугун. Михаил Захаров хараабылга олорсоот, атыҥыраан бастакы түүн аанньа утуйбатах, билигин үөрэнэн дьиэтин-уотун курдук сылдьар, каютаҕа иккиэ олороллор. Чурапчы уола бу иннинэ Абый улууһугар уот станциятыгар 2 сыл үлэлээбит юрист идэлээх, кэлин баҕар хараабылы бэйэтэ ыытыаҕа. Барыта араас бэйэбитин көрүнэ сылдьабыт сыраны баар, туалет, душ, барыта үчүгэй баайы. Күҥҥэ түөртэ аһыыбыт. Завтрак, обед, ужин, ана поздний ужин диэн баар. Уолаттар үлэлээн-хамсаан тус хоту сирдэргэ тиийэ барыахтара, аара тимир бэлиэлэри туруортуохтара, алдьаммытын абырахтаан кырааскалыахтара, уу бэлиэлэрин 500 миэтэрэ арыттаан өрүскэ түһэрэн дагдатыахтара. Знактары билиэххин наада, уу маршрутун билиэххин наада. Ну, улахан основной ыарахан оннук үлэтэ суох. Өлүөнэтээҕи уу тардыытын салалтатыгар саҥа үлэһиттэри үөрэтэр киин нөҥүө ыллылар. Бастатан туран оскуола аттестата баар буолуохтаах булгуччу. Тохсус класс кэнниттэн эбэтэр 11 класс кэнниттэн уже орто үөрэхтээхтэр биһиэхэ киирдилэр, үрдүк үөрэхтээх бу юристарга тиийэ хамнас 60 тыһыынчаттан илиигэ ылаллар хааланар. Уонна манна үчүгэйэ диэн кыһын отгулга олорон, ол эрэн хамнастаах отгулга олороҕун. Саха сирин биир тутаах тэрилтэтигэр өссө да баҕалаах дьону үлэҕэ ыҥыраллар. Кинилэр алтынньы ыйга диэри өрүстэринэн устан үлэ үөһүгэр сылдьыахтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Халыма федеральнай айан суолун 203 километрын учаастагын чөлүгө түһэрэллэр итиэннэ эбии бөҕөргөтөллөр. Бу иннинэ ыарахан ыйааһыннаах таһаҕастаах массыыналар тоҕута үктээн ааһаннар суолу биллэ кэбирэппиттэр. Итинтэн сиэттэрэн ыам ыйын 26 күнүттэн трассанан Чурапчыга уонна Ытык Күөлгэ бара техникалары ыйааһынныыр көһө сылдьар икки пуун тэриллэн үлэлиир. Ол эрээри улахан массыыналаах суоппардар син биир быраабыланы тутуспаттар, төһө эмэ барыта ыйыллан, суруллан турарын үрдүнэн ону аанньа ахтыбат курдуктар. Бу туһунан Бүлүү суол управлениетын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Онтон Уус Алдан улууһун Бороҕонугар асфальт эргиир үлэ иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Бу үлэ өрөспүүбүлүкэтээҕи суол пуондатын итиэннэ олохтоох дьаһалта кыттыгас үбүлээһинин көмөтүнэн ыытыллар. Төһө кэрчик асфальт тэлгэниэҕэй? Үлэни хаһан түмүктүөхтэрэй? Бу туһунан Уус Алдантан биир идэлээҕим Айаал Молокотин сырдатар. Бороҕоҥҥо Ленин аатынан уулуссаҕа бүтэһигин асфальт 2010 сыллаахха тэлгэммитэ. Оттон Лермонтов аатынан быһа охсуһар уулуссаттан Юннаттар переулоктарыгар диэри кэрчик 2022 сыллаахха асфальтламмыта. Арҕаа өттө уруккунан хаалбыта. Дьэ билигин хаалбыт икки аҥаар километр кэрчиккэ асфальт эргиир үлэтэ саҕаланан бор бурҕалдьыйан олорор. Ааһан иһэн көрөр дьон бу аата асфальт дуо дэһэллэр. Ол ончу оннук буолбатах. Манна балаана бүгүҥҥү күҥҥэ холодное регионированияҕа с левой стороны у нас по ходу 600 метров оҥоһулунна. Билигин бу өттүгэр с правой стороны 200 метров оҥоһулунна. А так манна субподрядная организация монтаж сервис үлэлии сылдьаллар хамсыы. Бу үлэҕэ суол оҥоруу эйгэтигэр уопуттаах тэрилтэ ылсан, күн бүгүн спецтехникэ, түөрт матырыйаалы таһар техника үлэлиир. Былырыын Бөрө дьаһалтата уонна улууспут салалтата тэҥҥэ бу транспорт министерствота ыытар конкурсугар заявкабытын оҥороммут кыттаммыт. Маннаттан уопсайа 14 миллион көрүллэн турар, 14 миллионтан 4,2 миллионун бу республика бюджетиттэн, онтон аҥарын бу местный бюджеттан көрөммүт бу аһаҕас конкурс таһаараммыт суу 77 тэрилтэ ылан үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар. Онтон холодный эригин диэни судургутук быһаарар буоллахха маннык. Уус Алдан улууһун Бороҕонугар Ленин аатынан уулуссаны асфальтыыр үлэ иккис түһүмэҕэ саҕаланна диэххэ сөп. Ол курдук манна билигин урукку асфальы кытары кумах, щебенка сместээх итиэннэ бетон үрдүнэн тэлгэнэн тэҥниир үлэ ыытыллар. Нууччалыы эттэххэ холодный регион дэнэр. Манан үлэ түмүктэммэт, олохтоохтор быырга-буолга буккулуннубучча олох долгуйуман бу үрдүнэн өссө асфальт кутуллан сотору быылбыт хаптайыаҕа. Асфальт тэлгиир үлэни былаан быһыытынан эһиил түмүктүөхтээхтэр. Онуоха олохтоох дьаһалта да, бэдэрээтчит даҕаны балаҕан ыйыгар диэри бүтэрэр соруктаахтар. Айаал Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин. Уус Алдан. Суол оҥоруутун кытта тэбис-тэҥҥэ гаастааһын үлэтэ барар. Ол курдук киин куораппытыгар эргэ турбалары уларыталлар, оттон улуустарга гаас ситимин тардаллар. Бу туһунан салгыы социальнай гаастааһыҥҥа Саха сирин сүрүн оператор тэрилтэтин күөх төлөнү тарҕатыыга салалтатын хапытаалынай тутууга салаатын салайааччытын солбуйааччы Илларион Алексеевтыын кэпсэттибит. Илларион Илларионович үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ бу гаастааһын, ититии биһиги хас биирдиибит олохпут биир тыын суолталаах боппуруоһа буолар. Судаарыстыба ураты болҕомтотун ууран, итиннэ туһааннаах үлэни-хамнаһы ыыта олорор. Бэрэбиэркэ үлэтэ оттон барар уонна оттон тутатына үөскээбит кыһалҕалары туоратан иһэҕит. Ол курдук дьэ билигин Дьокуускай куораппытыгар турбалары уларытыы үлэтэ хайдах бара турарый уонна турбаны уларытыыга туох ирдэбиллэр баалларый? Сeni компаниябыт историятынан кэпсээтэххинэ, 68 сыллаахха бу куоракка улахан тутуу аһаланар. Бастакы артериальнай основной турбалары 68 сыллаахха ууран хаҕылыллар, ол онно 17 аҥаар километры уураллар биир сыл иһигэр. Кинилэр буллаҕына Хатыҥ үрэхтэн ити Кыргыз Кыргызстан Бураантан түһэннэр Якутская, Дзержинского, Полина Осипенко, 50 лет Советской Армии, Чиряева, Петра Алексеева кэлэннэр ити Илья маҕаһыын кэннигэр бастакы газорегуляторный пункт турараллар. Улахан давлениеттан түһэрэннэр уже дьоҥҥо газ бастакытын кэлэр онно. Ол кэлэн биирэ тук больница дикки барар, биирдэһэ буоллаҕына Аржанка дикки барар. Аржанка площадь дикки да. Ол биллэн турар биһи буоллаҕына сылтан сыл аайы эргэ газопроводпутун обследование ыытабыт. Ол онно визуальное обследование буолар, приборнай уонна шурфовальнай обследованиелары ыытаммыт. Ыл бүтүүтүгэр наар сылга биэстии километр курдук газопроводпутун уларытан иһэбит. Ол курдук буллаҕына быйыл биһиги март ыйтан саҕалаатыбыт уларытыыны. Ол курдук куораты кытта тэҥҥэ суол ремонун кытары тэҥҥэ 50 лет советской армии уулуссатын билиҥҥи турукка уже бүтэрэр тигэххэ кэллибит. Километр 200 газопровод уурдуу, билин испытательнай үлэлэр бара тураллар. Ону таһынан биһи бу бэс ыйын ортотуттан Петра Алексеева уулуссаҕа түһүөхтээхпит. Ол онно 800 метр газопровод уларытыахтаахпыт, эргэ газопроводы. Онно оттон переулок базовый үлэлиир билиҥҥи кэмҥэ. Үлэбит буллаҕына оттон атырдьах ыйын бүтүөр диэри бүтэриэхтээхпит. Маннык турар. Онтон биһи газопроводпут ирдэбиллэрэ диэн элбэх опасно производственный объект буолар. Киниэхэ буоллаҕына то дьоҥҥо сүгүн боростуойдук эттэххинэ, но 80 сантиметртан дириҥҥэ ыһытар буолар сир анныгар. Онно буоллаҕына биһи покрытиебыт весьма усиленный буолар. Улахан изоляциялаах туохтаах буолар. Ити коррозия утары буолар. Ол иһин основной ирдэбиллэр оннук буолар. Хөп, онтон дьэ бу улуустарга гаастааһын туһунан кэпсэттэххэ, билигин ханнык улуустарга гаас киирэн эрэрий уонна кэлэр аҕыйах сылга былааны сырдатарга көрдөһөбүн. Топ сена улуустары гаастааһын ити в основном биһи социальная газификация диэн план буолар. Ол онон билиҥҥи биһи туох үлэ бөҕөн ыыта олоробут дьабыт. Ол биһиэхэ холобура туох курдук буолар. Билигин буллаҕына туох хайын кыайан оҥоһул биллэн турар хайын кыайан оҥоһуллубат сирдэргэ болуоталаах инчэҕэй сирдэри биһи уже ууран сытыарабыт. Ол курдук билиҥҥи турукка 5 километр уже газопровод быраҕыллынна. Билигин буллаҕына плааммыт 75 километр тардыахтаахпыт. Ол онтон 75 километртан 70 километра контрактынан турар подрядная организацияларга ытта. Биһи буллаҕына социальная газификация хүббэ биир сыллаахтан үлэлиир. Онно хүббэкки, хүббэ үс, хүббэ төрт сыл сүүстэн тахса километр уровень газопровода. Ити улахан улахан показатель буолар. Ол былааны биллэн турар биһиэхэ ахсаанынан кыайабыт биһитини. Элбэх буоламмыт, элбэх подрядчик. Биир кэм тахаммыт, сайыммыт кылгас, онно тахаммыт үлэлиибит. Биһини оттон хайыммыт ньургуһун сибэккитэ таҕыста, буолла даҕаны, итийдэ даҕаны сирбит ирэр диэн буолбатах. Хир буллаҕына оттон биһиэнэ от иһиттэн ирэр. От иһиттэн ирэн саҕалар хаҕаланар, онно атырдьах ыйыгар балаҕан ыйыгар дьэ күскэ ити кини бүтүннүү ылларда. Ол иһин буллаҕына биһиги. Билиҥҥи турукка дьэ үлэбит билин саҕаланаары турар. Ол курдук биһи билигин Лоомтуку диэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун дэриэбинэтигэр таҕыс таххан эрэбит. Бу күннэргэ биһиэхэ перебазировка буолла. Бу ый ортотуттан онно уже хаһаммыт саҕалыктаахпыт. Ол онно 8 километр уурабыт. Дэриэбинэ иһигэр баар газопроводы. Онно хүрбэһэтти ыалга газ ситимин олбуоруга тириэрдэн биэриэхтээхпит. Өссө биир улахан объекпыт биһиэнэ буолар Сыымах. Билэргэ курдук оттон Советский Союз аха иһэригэр бастакы геройа Федор Кузьмич Попов олохсуйбут дойдутугар ол онно биһиги астардыбыт быйыл. Ол онно дэриэбинэ иһигэр 13 километр уруллар, оны дэриэбинэ икки ардылынааҕы гааһы тардыыта 24 километр буолар ол онно. Ону таһынан оттон биһиэхэ өссө Чурапчы улууһа баар. Чурапчы улууһугар биһи Тумусахтаах диэн дэриэбинэни гаастыахтаахпыт. Онно буоллаҕына интернат оройуонун Чурапчыга бэйэтигэр интернат оройуон гаастыахтаахпыт. Ол онно үс аҥаа километр уурабыт. По проекту десятый пусковой диэн буолар. Оннотон Горнайга Бэрдигэстээххэ былырыын стадион аттыгар Заречный диэн квартал баар. Ол онно 139 выход таарыктаахпыт. Уопсайа 15 километр курдук газ ситими тардахтаахпыт. Ону таһынан оттон биһиэнэ Южная Якутияҕа быйыл 4 населенный пункт газтанар. Ол курдук Нюрнгиригэ Иенгири бөһүөлэгэ, уонна Ленскэйгэ Батамай, Бөчүнчэ, Мурья итилэр газтаналлар. Онтон инники былааммыт диэн биһиэнэ билигин эттэхпинэ туох буолар. Основное направление Южная Якутия буолар. Ол онно бу уопсайа Алдан, Нюрнгири, Өлүөхүмэ оройуоннарга хүббэ аҕыс население пункт астыныктах. Да? Ону таһынан оттон Үөһээ Бүлүү левый побережьета Гаснарга диэн көстөр, билиҥҥи турукка биһиэнник көстөр. Алыран Ырынович, үлэҕиттэн быысырыт булан биһиэх кэлэн ыалдьыттаабыккар, ыйытылаба хоруйдаабыккар махтанабын. Спасибо. Кылгас тохтобул кэнниттэн сонуннары салгыахпыт. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Дойду президенэ Владимир Путин Арассыыйа ойуур ресурсаларын уонна экологияҕа министрин Александр Козловы кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ экология национальнай бырайыак олоххо киириитин, килиимэт уларыйыытын сүрүннээн Саха сиригэр турбут баһаардары ырыттылар. Александр Козлов кэнники кэмҥэ сайына куйаас уо эрэһиим уларыйыытыттан сылтаан баһаар халаан элбээбитин бэлиэтээтэ. Бу салааҕа эбии үп көрүллүбүтүн иһитиннэрдэ. Горнай улууһугар ойуур баһаарын утары сэрэтии, үөрэтии үлэтэ салҕанар. Улуустааҕы авиалес охрана уонна ойуур хаһаайыстыбата былаан быһыытынан баһаар тахсыбатын туһугар кэтээһин үлэтин ыыталлар. Бу күннэргэ сүрүннээн аан-два көтөр аал халлаан туругуттан көрөн анал графигынан көтөр. Бу кэмҥэ авиалес охрана базатыгар аҕыс парашютист суһал хамаанданан баһаар тахсыбыт сиригэр ыстанарга бэлэмнэнэллэр. Манна сүрүн болҕомто парашют хомуйааһына, бэлэмнээһинэ. Бу парашют Лесник 3 авиалес охранаҕа хааман туттуллар парашют. ПТЛ кэнниттэн оттон иккис миэстэҕэ бу кэллэ. То бастаан ПТЛ-лар этэ. Оттон бу икки хылнара төртө Лесник 3-лэр кэлэн бар, уже кэлэн бардылар. Крыло парашюттар управляйданаллар. Спортивнайга маарыҥныыллар, олорун спортивнай буотахтар, стабилизатордаах, запаснойдаах, оннуттан основнойдаах. Ото бу парашют буоллааны үчүгэй диэн управляемай. Уонна буоллаҕына ПТЛ ортото диэн, ол управляемай буоллаҕа холобура бэйэн таптаабыт площадкаҕар тиийэн түһэҕин. Уонна буоллаҕына бүтэһигэр оттон били тохтотордох управлениетын таттаххына тохтоон аадьы бытааран сиргэ кэлэн түһэҕин. Оннуттан абырыыр оннук гынан. Таптаабыт сиргэр ханнык баар тыалга тиийэн түһүөххүн сөп. А так күүстээх тыалга опыттаах буоллахха түһэҕин оттон. Оттон арыычча оттон практиканы аҕыйах буолаата эмиэ иһин кутталаах оҕус. А, то билигин в данное время билигин икки маршруттаахпыт. Биир кыра диэн буолар икки чаастаах. Ол икки чаастаахпыт диэн бу мантан Бэрдиэстээхтэн көтөн таххаммыт холоҕунан, Кэптиннэн Орто Хууртан эргийэн кэлэммит Аһыманнан бартын көрөбүт бөттүн. Онтон полный маршруппут диэн уже ол оннук уонна Маҕарас өттүн эбии, ол аата Горнайы барытын кэрийэн көтөн көрөбүт. Көтөрбүт диэн нэдиэлэҕэ тан дьигинэн күн аайы ону буоллаҕа бу сорох класс пожарной опасности диэн баар. Холобура ардах кэннэ буоллаҕына биһи хасныгар хараас көпөппүт. Класс пожарной опасности кыччыыр. Ол иһин соответственно оннук күннэр турдахтарына сатаан көпөппүт ол иһин. Сэрэхтээх маннык күн күүскэ тыган турдаҕына, кыраадыс үрдээтэҕинэ, температура үрдээтэҕинэ оннук күн ахсын көтөбүт, оннук күннэр буоллахтарына. Горнайдааҕы үөх хаһаайыстыбата билигин сүүрбэҕэ сүлэһиттээх. Кэлиҥҥи үс сылга материально-техническэй өттүгэр хас да улахан техниканнан хааччыллыбыттара. Урал-Трал, Садко вездеход, Бытвет бульдозер курдук анал техникалара федеральнай, национальнай программаларынан кэлбиттэр. Оттон биһиэхэ билиҥҥи бириэмэннэн сайыҥҥы бириэмэҕэ класс пожарной опасности диэн баар. Онно бастакы, иккис, үһүс, төрдүс уонна бэһис диэн баар. Ол туоҕунан КПО-нан көрөммүт туохха патрульга тахсаллар дьоннорбут. Оттон КПО-та кыра буоллаҕына аҕыйах үс игин киһи буолан, түөрт киһи буолан тахсаллар. Күҥҥэ биирдэ туоҕуну көрөн кэлэллэр. Онтон төһөнөн бүгүн КПО-та үһүс диэн, холобур, онно буоллаҕына үс маршруппутун үһүөннэрин көрөллөр. Онно ол протяжноһа буолла где-то 500 километр. Ону ол биир маршруппу холобур куорат границатыгар тиийэр граница бар дии. Ол онохоллу тиийэллэр. Биир маршруппут буоллаҕына Бырыылаах күөлүгэр дылы. Уонна өссө биир маршруппут ити Сиинэ туорааһына баар диэн Мытаахха. Ол онно дылы. Ол маршруттары барыта үһүөннэрин көрөллөр. Көрөрбүт курдук, Горнайга ойуур баһаара бэлиэтэнэр түгэнигэр, икки-үс чааһынан бастакы умаларааччылар суһаллык тиийэн, утары үлэни ыытарга бэлэмнэр. Михаил Мандускай Михута, Горнай. От былдьаһыктаах күннэрэ чугаһаатылар. Онуоха бу сайын республикаҕа 435 тыһыынча тоннаттан тахса оту, 13 аҥаар тыһыынча тонна сиэнэһи, 24 тыһыынча тонна сиилиһи бэлэмниири былаанныыллар. Ил Дархан Айсен Николаев мэччирэҥнэри, оттуур сирдэри, техниканы бары туттуллар тэриллэри бэрэбиэркэлииргэ соруйда. Итиэннэ сүөһү тороххой аһылыгын толору буларга ыарырҕатар хаһаайыстыбалары быһааран, инникитин көмө оҥорору учуоттуурга дьаһайда. Быйыл миэстэтигэр сүөһү аһын бэлэмнииргэ эппиэтинэстээх дьону аныахтара, үлэ хаамыытын кэтээн көрүөхтэрэ уонна от кэмигэр үөскээбит уустуктары туоратарга болҕомто күүһүрүөҕэ. Ынаҕы, сылгыны таһынан дьон билигин кууруссаны, куһу-хааһы, казаны онтон да атыны балаччы иитэр буолла. Сорох ыал сайын улаатыннаран баран күһүн туттан эбии эт оҥостор. Ким эрэ кыһыннары ииттэн көрөр-харайар, ахсаанын элбэтэр. Салгыы биэриибитигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Михаил Людмила Дегтяревта тустарынан сырдатыахпыт. Кинилэр сааһырдыбыт диэбэккэ быйылгыттан куурусса хас да көрүҥүн, перепелканы итиэннэ индюктэри иитэн эрэллэр. Не дьүдьү куру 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 кэмээсиним. Наһаан тилиһини курсу киһини кытта кэпсэтэр. Уонна тэбис тэҥҥэ оҕурокка үлэлээтэххинэ, оло атаҕын лапаакы уган биэрээри баҕа боҕото. Бу Людмила Михайловна таптаан ааттаабыт кууруссата Кыыча диэн икки сыллааҕыта уулуссаттан киирэн кэлэн олохсуйан иккис кыһынын кыстаата. Людмила Михайловна бэйэтэ дьиэ көтөрдөрүнэн интэриэһиргээбитэ ыраатта, онон Кыыча түргэнник ситэр салаанан дьарыктанарга олук уурбута буоллаҕа. Икки кыһыны быһа биир собус-соҕотох кууруссаны ииттибит. Ол буолланна бу сидили сырыттахпын тиийэн кэлбитэ. Бэйэтэ уонна кэлэн баран тэбис тэҥҥэ киһини кытта та-та-та-та ко-ко-ко-ко дии арай кэпсэтэр да кэпсэтэр. Тыы туох интэриэһи кууруссата ыаллар кэннэрэ диэммин биллэри таһааран көрдүм ким даҕаны олор наадыйбата. Оннук миэхэ икки кыһын кыстаата наһаа интэриэһинэй куурусса олох кэпсэтэр дьиэҕэ киирэн тахсар. Эһэ сынньана сытар буолааны ылан утуйсар тэбис тэҥҥэ. Уонна олох тохтообокко күн аайы сымыыттыр этэ. Бу билигин олох кырдьан Барахсан ресурса бүттэ дии хайым муҥун. Төһө кырдьаҕас курса кэллэҕэ дии. Бу дьэ дьэ тохтоото. Людмила Михайловна WhatsApp ситимигэр интэриэһиргээн көтөр группатыгар киирэн инкубатор оонньоммутун сүүйэн ылан дьабы кыһыҥҥаттан бройлер кууруссалары инкубаторга иитэн таһаарбыт. Билигин хаһаайыстыба улахан, 14 индюк, куурусса хас да көрүҥэ уонна перепелкалары иитэр. Наһаа үчүгэй, оҕолор курдуктар. Киирэн, олох главное командующий курдук сананан кэбиһэҕин. Дьэ уонна кэпсэтэнэн тугу гыннын, тоҕо маннык киһини холобур ити индюкта тоҥсуйалларын наһаа сөбүлүүллэр, эһэни наар тоҥсуйаллар, эмиэ тоҥсуйдулар диэн үҥсэн аҕай киирээччик. Миигин наһаа билинэллэр. Мин былааны тоҥсуйдахтарына, мааманы тоҕо тоҥсуйаҕыт, тоҥсуйбаттар ээ дии-диибин, ыламмын эмиэлиэбин, хайыбын миэхэ кыһаллыбаттар, эһэни специально ытыраллар. Бээ, бодоҕун тардынан, олоххо тардыһан, сиэннэргэ, оҕолорго, хос сиэннэргэ көмөлөспүт киһи дии санааттан ити кууруссабын дьэ уонна пилком сымытын мунньа-мунньабын. Эбэтэр буола забойдаатахпына түҥэтии да түҥэтии, уустук түҥэтии дьонно кэлэр. Онтон дьиэ таһа араас отон мастарынан үүнэн чэлгийэ турар. Бу барыта бэйэм олордубут мастарым сүүстэн тахха олордуу мастаахпын манна. Билигин көтөрдөр бу эргэ теплицэҕэ дьиэлэнэн тураллар, сирдэрин кэҥэтэр санааттан күтүөттэригэр саҥа уйа туттара сылдьаллар. Бу курдук Людмила Михайловна кэргэнинээн Михаил Николаевичтыын хаһаайыстыбаларын күннэтэ көрөллөр, истэллэр. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Саха сирин агрономнара аан бастакытын Россиятааҕы үлэҕэ социальнай сайдыыга министерство тэрийэр куонкуруһугар күрэхтэһэ барыахтара. Ол иннинэ Саха сиригэр бастыҥы талыахтара. Сүүмэрдиир күрэх бэс ыйын тохсус онус күннэригэр Хаҥаласка буолуоҕа. Агрономнар ыйытыыларга хоруйдуохтара уонна бааһынаҕа, хонууга баран практическай сорудахтары толоруохтара. Онно кыайбыттар от ыйыгар Мордовияҕа Саха сирин чиэһин көмүскүү барыахтара. Онуоха тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах күрэхтэһии үөрэнээччилэргэ эмиэ тэриллэр. Итинтэн биирдэстэрэ Агран-3 25 диэн ааттаах. Эмиэ бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһии буоларынан республикаттан талан ыыталлар. Бу нэдиэлэҕэ сүүмэрдии күрэхтэһии Дьокуускайга буолан ааста. Манна республика бионикка оскуолатыттан үөрэнээччи кытынна. Салгыы Екатерина Аммосова кэпсиир. Оҕурсу, томат, баклажан, биэрэс оҕолор уон араас оҕуруот аһын бары өттүнэн быһаараары толкуйга түспүттэр. Саамай судургута үүнээйи көрүҥүн чопчу этиэхтээхтэр. Салгыы ханнык үөн-көйүүр сиэн үнүгэһигэр сэбирдэҕэр хатаммытын чопчулуохтаахтар. Ону ааһан тоҕо мөлтөх үүнүүлээҕин билиэхтээхтэр. Күрэхтэһии агро-био диэн хайысхатыгар Лена кыыс аан бастаан кыттар Сунтаар улууһун лицей-интернатын чиэһин көмүскүүр. Биологияҕа интэриэс оскуолабыттан аҕаламмыта. Биһигини кыра эрдэхпититтэн теплицаҕа үлэлииргэ үөрэтэр этилэр. Хайдах үүннэрэргэ үөрэтэр этилэр. Онтон аҕалаан мин бу манна олохпун манна кытары бэйсиэхпин бардым диэн кэллим. Тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах күрэхтэһиигэ сүүстэн тахса үөрэнээччи теория уонна практика өттүнэн билиитин тургуталлар, тоҕус араас көрүҥҥэ күрэхтэһиннэрэллэр, агрокосмос хайысхаҕа үөһээттэн түһэриллибит хаартыскалары, карталары биэрбиттэр уонна маннык сорудахтаабыттар. Баһаналар иэннэрин, уһуннаахтарын бу маркерынан бэлиэтииллэр, ханна турарын. Алтай кыраайыгар Оренбург уонна Ростов уобаластарыгар туорахтаах культура ханнык көрүҥүн ыспыттарын ыйдылар, төһө үүнүү хомуллуон сөбүн ырыттылар. Ону таһынан оҕолор ойуур уота ханна күүдэпчилэнэрин, тэнийбитин, тарҕаммытын экраҥҥа сурааһыннаатылар. Уустук эрээри үөрэнээччилэр иҥнибэтилэр, сатаатылар. Хаамай үчүгэй диэн туох оҕо оскуолатын бүтэрдэҕинэ дополнительный балл эбиллэр ЕГЭ-тигэр били любой вузка Россия үрдүнэн любой вузка киирэригэр били эбэһээт агровуз эрэ диэн буолтах любой вузка киирэригэр дополнительный балл эбиллэр. Эбии баалы пилота суох аппарааттары сатаан салайар уонна көтүтэр буоллахха эмиэ биэрэллэр. Бурдугу оҕуруот аһын үүннэрэргэ, өссө сылгыны, табаны иитэргэ билигин дроннары туһанан эрэллэр. Сыспай сиэллээхтэр, табыйар туйахтаахтар ханна сылдьалларын үөһэттэн маныыллар. Онтон бааһыналарга ханна уу кутан угуттуулларын эбэтэр буорун киэрэллэрин, сиигин саптаралларын, үөнүн-көйүүрүн хаптаталларын быһаараллар. Тус-туспа үлэҕэ араас программаны тобулаллар. Хороҕор код суруйааччыбыт. Отон мин тохпор үс сылыбаһа код суруйбуппут. Аны буолстыкы сылым бу управлениеҕа. Ну, ол код суруйарга языки программирования диэн ааттаах. Ол нуу билиэххэ наада. Элбэҕи билэр-көрөр киһи роботтары хамсатар, хаамтарар буоллаҕым. Оҕолор балачча өйдөрүн сынньан автомат тэриллэри уһаты-туора сүүртүлэр. Улахан күрэхтэһии онон тыҥааһыннаах буолла. Манна кыайбыттар Россиятааҕы күрэхтэһиигэ талыллан барыахтара. Екатерина Мосова, Тимур Колмогоров, Стас Потапов, Дьокуускай. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын салгыыбын. Бэс ыйын ахсыс күнүгэр Россия үрдүнэн социальнай үлэһит күнүн бэлиэтиэхпит. Үөрүүлээх күнү көрсө социальнай көмүскэл бэтэрээннэрин чиэстээтилэр, таһаарыылаах үлэлээхтэри бэлиэтээтилэр. Онуоха социальнай көмүскэл эйгэтигэр үйэ аҥаарын устата үлэлээбит Антонина Сивцева Мария Нартахова аатынан өрөспүүбүлүкэ судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата буолла. Мин бүгүн Бу бүтүн республика аатыттан, социальнай үлэһиттэрин аатыттан үрдүк наҕарааданы ылбыппынан үрдээҕин диэн үөрдүм, киэн туттабын. Биһиги республикабытыгар сэттэ тыһыынчаттан тахса социальнай үлэһит баар. Бу үлэһиттэр профессиональнай бырааһынньыктара бу соторута сотору бэс ыйын аҕыс күнүгэр буолар. 2001 сыллаахха биһиги Россиябыт президенэ Владимир Владимирович Путин бу күнү анаабыта профессиональный день социального работника диэн. Дойдубутугар социальнай үлэһит күнүн көрсө биэриибитигэр Таатта улууһун социальнай көмүскэлгэ салалтатын салайааччыта Михаил Тарасова дьыктаата. Кинини кытта кэпсэтиибитин болҕойоргутугар ыҥырабын. Михаил Петрович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу билигин бу Таатта улууһунааҕы социальнай көмүскэл салалтатыгар төһө киһи үлэлиирий уонна чуолаан хас киһиэхэ социальнай көмөнү оҥороҕутуй? Биһи улууска бу социальнай управление 1992 сыллаахха тэриллибитэ. Баҕайы сыллааҕыта биһиги юбилейбытын билэтэн турардаахпыт, 30 сылбытын, ол 25, онтон 2000 үрбэһитэлгэ 35 сылбытын билэтиэхтээхпит. Биһи тэрилтэҕэ мин 2016 сылтаахтан үлэлии киирбитим. Манна үлэлиирдэхпит биһиги 34 үлэһиттээтибит. Онтон 2023 сылтан уонна 24 сылга тэрилтэбити уларыйа киирэнэр социальнай көмүскэ биир кэлим киинэйин булбуппут. Уонна билигин күн бүгүн 102 үлэһиттээхпит. Биир республикаҕа улахан тэрилтэ буллубут. Ону биһи биэс хайысханы үлэлиибит. Ол курдук бастакы хайысхабыт оттон бу дьоҥҥо оҥорор төлөбүрдэрбит, кинилэргэ чуолаан ыкса үлэһиттэрдээхпит. Ону таһынан биһиги иккис бу оҕолорго өттүлэ дьиэ кэргэн элбэх оҥорор киинэ диэн арыйбыппыт отдела. Манна биһиги биэс үлэһиттээхпит. Кинилэр ыарахан турукка киирбит ыаллары бу саҥа ситэлик оҕолору кытары ыкса үлэлэһэллэр. Уонна бу дьиэ кэргэттэр бигэ туруктаах буолаллар ордук хайысханан үлэлииллэр. Ону таһынан биһиги дьиэҕэ олорор кырдьаҕастарбытын көрөр халаалаахпыт. Манна оттон биһиги күн бүгүн Хүлбү социальнай үлэһит үлэлии сылдьар, 200 дьонтон киһини көрөбүт. Бу оттон биһиги аҕам саастаах дьоннорбутун кинилэргэ күүс-көмө буолар, кинилэри кытары ыкса үлэһит дьоннорбут буолаллар. Ону таһынан биһиги оҕотох бу ыарахан турук киирбит дьиэ кэргэттэрбит оҕолорун бэйэбит көрөр кииннээхпит, дьиэлээхпит. Манна 14 үлэһит үлэлиир. Манна то биһиги ыарахан турукка киирбит ыаллар оҕолор ыламмыт үөрэххэ бэлэм буолалларыгар кинилэргэ эбии дьарыктары дьарыктыыбыт. Ону таһынан бу хүлбэ үс сыллаахха бу бэһис биһи хайысхабыт диэн Биһиги региоҥҥа, республикаҕа бу пилотный проект киирбитэ. Вот бу биһиги 10 сылтан национальный проекттары билэбит. Ол курдук национальный проекттарынан то биһиги аҕам саастарыктарга бар проект чэрчитинэн биһиги арыйбыппыт система долговременного ухода уһун үйэлээх буолалларыгар дьону көрүүгэ ылыга диэн үлэ барбыта. Маннаттан пилотный проект түт улууска киирдэ. Ол курдук биһиэхэ Чурапчы, Нам, Горнай уонна бу Тааттаҕа биһиэхэ арыллан үлэлии сылдьабыт. Манна 66 олус ыарахан туруктаах сытар дьоннорбутун көрөммүт дьонтон биэс үлэһит күн бүгүн үлэлии сылдьар. Дьон уһун үөлэнэригэр туһуламмыт национальнай проект билигин дойду үрдүнэн бигэтик киирэн үлэлии турар. Итиннэ Таатта улууһа үрдээх, көдьүүстээх үлэни ыытарын билэбит. Онтон дьэ бу холобурун эттиҥ ити социальнай үлэһиттэр кыаммат дьону дьиэлэргэ баран көрсөллөрүн туһунан уонна бу бырайыак Таатталуу көрүүлэрин туһунан өссө төгүл сиһилии кэпсииргэр. Бу бырайыак бу уопсайынан эттэххэ биһи ону таһынан бу дьиэҕэ олорор кырдьаҕастарбытыгар отон анал бу дьиэ кэргэн көрүүгэ истиигэ ылар программата баар. Бу 2013 сылтан үлэлиир. Бу программаҕа 13 сылга биһиги олоххо киллэрэрбитигэр үрдээх элбэх үлэлэр барбыттара. Ол курдук дьону өйдөтүү. Бу кырдьаҕаһы бэйэтин дьиэтигэр ылан хайдах көрөрүй, истэрий диэн. Бу программа 13 сыллаахха бастакы тэриллэригэр түт кырдьаҕаһы бу ылбыт буоллахпытына биһиги 16 сылтан күүскэ үлэлээммит Күн бүгүн 2025 сылга 30 биһиги кырдьаҕастарбытын, доруобуйанан хаччылар дьоннорбутун дьиэҕэ көрүүгэ бу ыал дьиэ кэргэн көрүүгэ ылла. Киһи олоҕо диэн киһи олоҕо араас оһолго түбэһиэххин кэтэспэтэх ыарыы кэлиэн сөп. Манна то биһиги бу маны дьоннорбутугар хайдах күүс-көмө булахтаах көрөр-истэр оскуола диэн баар буолла. Бу көрөр-истэр оскуола билигин республика үрдүнэн барытын тарҕанан тарҕанна. Ону таһынан биһиги эми хүрбэтүө сылтан хаҕаламмыт бэйэбит үлэһиттэрбитин, үлэһиппитин анал үөрэххэ үөрэттэрбиппит. Уонна бу үлэ дьону хайдах көрөргө, бу маннык турукка киирбит киһини хайдах ороҥҥо хамсатарга, бу киһини хайдах бу этэргэ атаҕар туруорарга да буоллун уонна аһыырыгар, сииригэр, таҥыннарарыгар барытыгар үөрэтэбит. Уонна то манна дьон махтанар. Маннык ханнык баар дьиэ кэргэн тиийэн кэллэҕинэн бу кинилэргэ бэлэм биһиги туох кыһалҕалаахтарын үөрэтэ сатыыбыт. Өссө биир ыйытыым бу оҕону ииттэлии туһунан буолар. Тулаайах хаалбыт оҕону ийэтиттэн, аҕатыттан итэҕэһэ суох иитэр тустаах дьоҥҥо улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Бу маннык баҕалаах дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэ уонна чахчы маннык оҕону иитталарга бигэтик быһаарыммыт дьоҥҥо туох ирдэбил турарый? Манна оттон биһиги республиканан анал программалар бааллар. Манна биһиэхэ психологическай киин үлэлиир. Бу кииҥҥэ эмиэ школа ухода бу бу төрөппүт бэлэмигэр үөрэтэллэр. Аны кини оҕону хайдах ылан иитэригэр, хайдах ийэ төрөппүт буоларыгар эмиэ болҕомто уураллар. Манна үлэлэһэргэ оттон бу биһиги эрэ оттон биһиги министерство оннотон биһиги бэйэбит нэһилиэкпит салалталара, улууспут салалтата бу биһиги Нуран хаачыстаах бу доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ бары үлэлэһэллэр. Оннотон манна ордук болҕомто уураллар. Тоҕо иннэ этэр буоллахха билигин биһиэхэ бу 18 сылларга демография диэн национальный проект олус элбэх болҕомто ууруллубуттара. Онно то кырдьык өссө чуолаан өссө күүскэ этиэхпин барабын. Хас биирдии оҕо дьиэ кэргэннээх буолан буолуохтаах уонна хас биирдии оҕо ийэ аҕа тапталын, эһээ эбэ тапталын билиэхтээх диэн сыаналыыбын. Михаил Петрович, кэлэн иһэр социальнай үлэһит күнүнэн эҕэрдэлиибин, оннуттан үлэҕиттэн быыс-арыт булан биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, ыйытыыларга хоруйдаабыккар махтанабын. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр социальнай үлэтитигэр Анна Степанова үлэлээбитэ номнуо 31 сыл буолла. Билигин кини сэттэ кыаммат-түгэммэт дьону көрө-истэ сылдьар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Анна Степанова күн аайы бородуукталаах тиийэн, астарын астаан, дьиэлэрин хомуйан, эмтэрин иһэрдэн, кыһынын хаардарын күрдьэн, муус киллэрэн, кэпсэтэн-ипсэтэн сүргэлэрин көтөҕөр. Сороҕо аҕам саастаахтарыгар кини үлэлиирин тухары көмөлөһө сылдьар. Анна бэйэтин үлэтигэр бэриниилээх уонна эппиэтинэстээх буолан, көрөр дьонугар иһирэх, болҕомтолоох сыһыаннаах уонна эйэҕэс майгылаах буолан, дьон махтала муҥура суох. Кырдьаҕастары көрөргө Социальнай үлэһит олох саамай наадалаах эбит. Мин оҕом да суох, тугум да суох, ынаҕым да суох, ытым да суох. Билигин суос-соҕотоҕун олоробун, онто кини кэллэҕинэ дьиэм бирээмэ сырдыырга дылы гынар. Оҕобун солбуйар, үлэлиир бириэмэтигэр куруук аккуратно чааһыттан чааһыгар кэлэр, Онно кинини кэтэһэбин. Мин үлэлиирим тухары иһин дьоммун кытта тапсабын, дьоннор били уопсай тылы булабыт. Бэйэм көрөр дьоммор сэттэ киһилээхпин. Ол дьоннорбун кытары биир уопсай тылы булсаммын бу тухары туох да куһаҕан оннук-маннык туох буолуох этэ. Анна дьүөгэлэрин кытары түөрт буоланнар отуттан тахса сыл бииргэ бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, көмөлөһөн кэлбиттэрэ, бу уһун сылларга араас түгэннэри көрсүбүттэрэ, элбэх киһиэхэ үтүөнү оҥорбуттара. Бииргэ үлэлээһин кинилэргэ күүс биэрэр, уустук түгэннэри ааһалларыгар көмөлөһөр. Кинилэр баар буолан бу өссө тыына хамсыымсыы сылдьабыт. Биһиги киһитэ суох кыайан олорбот дьоммут. Барыбытын бары толороллор, сыһыаннара үчүгэй. Бэс ыйын аҕыс күнэ бэйэлэрин олохторун дьоҥҥо көмөлөһөргө анаабыт үлэһиттэр бэлиэ күннэрэ буолар. Бэс ыйын уон чыһылатыгар биһиэхэ республика үрдүнэн социальнай тэрилтэлэргэ аһаҕас ааннар биллэриллибиттэрэ. Ол чэрчитинэн биһиэхэ управлениеҕа специалистар нэһилиэнньэҕэ өҥөлөрүн оҥоруохтара, дьону кытары көрсүөхтэрэ. Ону кытары аһымал акция тэрийиллэр. Онно оттон нэһилиэнньэ кэлэн көхтөөхтүк кыттара буоллар диэн ыҥырабыт. Социальнай үлэһиттэр эҥкилэ суох үлэлэрэ, итэҕэһэ суох болҕомтолоро уонна эйэҕэс сүрэхтэрэ дьоҥҥо улахан холобур буолар. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Оҕо айымньытын дыбарыаһыгар 14-тэриттэн 18-тарыгар диэри саастаах оҕолорго Дьокуускайдааҕы кадр киинэ «Мое трудовое лето» акция чэрчитинэн үлэ дьаарбаҥкатын тэрийдэ. Манна 2 тыһыынчаттан тахса оскуола оҕото 15 үлэ биэрээччиттэн сайыҥҥы кэмҥэ вакансиялары көрдө. Атыыһыт, баһаатай көмөлөһөөччүтэ, аниматор, промоутер, официант, велокурьер уонна да атын вакансиялары оҕолорго билиһиннэрдилэр. Дьарыктаах буолуу киинин исписэлиистэрэ сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолорго үлэ сокуонун ымпыгын-чымпыгын билиһиннэрдилэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Онтон дойду бары лааҕырдара сайыҥҥы сезону аатырбыт Артек тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах симиэнэннэн арыйдылар. Саха сирэ эмиэ туора турбата. Ол курдук Бэс Чагда лааҕыр бастакы симиэнэтигэр 125 оҕо сынньанар. Кинилэр үгүстэр Россиятааҕы оскуола оҕолорун хамсааһынын активистара. Оҕолорго анаан сонун, сэргэх программа бэлэмнэннэ. Ол иһигэр маастар-кылаастар, итиэн араас тренингнэр, үбүлүөйдээх симиэнэ Артек лааҕырга бэйэтигэр эмиэ арылынна. Кырыым соҕуруу кытылыгар Саха сириттэн 12 оҕо сынньана барар чиэскэ тигистэ. Биһи оҕолор кытта улахан флешмоб устаммыт барыларынан лааҕырдарынан ыытыахтаахпыт. Онно күһүн кэлэр балаҕан ыйыгар буолар мероприятиеҕа ону көрдөрүөхтээхпит. Онно баран Артекка или бэйэтинэн илдьэн туттарыахтаахпыт сөп. Оннук заданиелаах олоробут. 120 оттон өссө этиэххэ сөп. Бу оҕолор бары отбор ааспыттара. Муус устар диэн фестивалынан даҕаны, атын мероприятиеларынан эмиэ конкурска кэлэн кыттанар чисто баранан кэллэхтэрэ диэһэ. Кылгас тохтобулга барабыт, салгыы биэриибит түмүктүү чааһыгар киириэхпит. Ааһан эрэр нэдиэлэ бэлиэ түгэннэрин сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Киин куоракка 25-ис үбүлүөйдээх Сабантуйга бэлэмнэнии күргүөмнээхтик барар. Комсомол болуоссатыгар түүр тыллаах норуот култууратын, олоҕун-дьаһаҕын кэрэһэлии татаардар тэлгэһэлэрин тута сылдьаллар. Павильоннарга түҥ былыргы мал-сал, татаар төрүт аһын куукуната, таҥаһа-саба туруоҕа. Тутуу матырыйаалын Сабантуйганан Татарстантан тиэйэн аҕалан тута сылдьаллар. Онуоха федеральнай таһымнаах Сабантуйга бэлэмнэниини республика правительствотын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников бэрэбиэркэлээтэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ, полиция, түмсүүлэр бэрэстэбиитэллэрин кыттыылаах мунньахха Комсомол болуоссатыгар, Туймаада стадиоҥҥа, сынньалаҥ пааркатыгар тэрээһин кэмигэр куттал суох буолуутун хааччыйыы боппуруостарын ырыттылар. Бу былаһааккаларга Сабантуй кэмигэр култуурунай, дьылабыай, спортивнай бырагыраама тэриллиэҕэ. Үлэ хамыытын тэтимин тон бүгүн бэрэбиэркэлээтибит уонна сүрүн сыаллары-соруктары туруордубут. Бу хаалбыт балтараа нэдиэлэҕэ олус элбэх ыалдьыт кэлэрэ турар. Ол курдук атын регионнартан, Татарстантан 500 кэриҥэ ыалдьыт кэлэн кыттыыны ылыаҕа. Уонна атын регионтан эмиэ кэлэннэр бу биһиги республикабыт татаардыы, татаардары кыттан бырааттыы норуот төһө бэккэ тэрийэн бу федеральнай сабантуйу ыытарын көрө истэ кэлээри сылдьаллар. Эркээни ыһыаҕын көрсө Хаҥалас улууһугар Орто дойду комплексын саҥардаллар, тупсараллар. Быйылгы сылга манна олорор миэстэтин элбэтэн саҥа трибуналар баар буолуохтара. Ыһыах сирин күрүөтэ эбии тутуллар, онтон аттыгар айан суолун үлэһиттэрэ Умнас трассатыгар өрөмүөн үлэтин ыыталлар. Сиһилии үлэ хаамыытын биир идэлээҕим Уйбаан Уйгуурап кэпсиир. Орто дойду комплексыгар ыһыах аһыллыытын сиэрин-туомун толору сири саҥардыыга Хаҥалас улууһун дьаһалтатын бырайыага быйылгы сылга олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа кыайыылаахтарыттан биирдэстэринэн буолбута. Республика бүддьүөтүттэн балтараа мөлүйүөн солкуобай субсидия көрүллүбүтэ. Улуус бүддьүөтүттэн 1 900 000 кыттыгас үбүлээһин оҥоһуллубута. Маны сэргэ спонсордар Риг Автодор уонна Якутцемент компаниялар уопсай 305 тыһыынчаны кылааттарын киллэрбиттэрэ. Бу үпкэ 500 киһи олороругар аналлаах чарапчылаах икки трибунаны тута сылдьаллар. Тус урбаанньыт Ренат Жангиров биригээдэтэ эдэрэттэспит үлэлэрин толорор. По срокам, я думаю, то есть я не думаю, мы должны успеть. До 10 числа у нас стоит срок. В данный момент бригада работает в усиленном режиме, вплоть до того, что поставили палатки и рабочие живут там, на объекте. Ну, я думаю, мы справимся. Маны таһынан улуус салалтата комплекс сирин кыра сыанатын уонна ыһыах сиэрин-туомун толорор сүрүн сирин саҥардыыга, төгүрүччү күрүөтүн туруорууга үбүлээһин оҥорбут. Бэлиэтээн эттэххэ, орто дойду сиригэр сыллата саҥардыы үлэтин ыытарга былаанныыллар. Оттон эһиил буллаҕына биһиги иһин биир поэтапна хаччыбытын эбэн иһиэхпит, улаатыннаран иһиэхпит, уонна эһиилгэ уже аал лук маспытын обновляйдыахпыт, хаҥардан биэриэхпит уонна даҕаны атын түһүлгэлэри эмиэ хаҥардыахтаахпыт. Орто дойду комплексын аттыгар Ирик Автодор Хаҥаластаах филиала республикатааҕы Умнас айан суолун 4,2 километриттэн 5,1 километрга диэри учаастакка өрөмүөн үлэтин салгыы ыытар. Бу эбийиэк өссө былырыыҥҥыттан көспүт үлэ буолар. Ааспыт сылга үлэтэ саҕаламмыт. Билиҥҥи кэмҥэ суол эргэ дьапталҕатын хастаан, аспаал алын араҥатын тэлгэтэ сылдьаллар. Быйыл Эркээни ыһыаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы аҕыс сылыгар анаан бэс ыйын 14 күнүгэр ыытыллыаҕа. Улуус олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан толору ис хоһоонноох программа бэлэмнэнэ сылдьар. Ыһыахха тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии кэмин оҕолоро уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара кэлэллэрэ күүтүллэр. Санатар буоллахха, Орто дойду комплекс 2014 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕарынан тутуллубута. Уйбаан Егоров, Виолетта Засимова, Хаҥалас улууһа. Хатас олохтоохтору үбүлүөйдээх ыһыаҕы тэрээһиннээхтик ыытарга туруннулар. Уйгулаах түһүлгэ нэһилиэк тэриллибитэ үбүлүөйдээх 390 сылыгар ананыаҕа. Ол иһин ыһыахтыы түһүлгэни эргиччи күрүөлээри маһын хатырыктыыллар. Ол кэннэ тыһыынчаттан тахса баҕананы туруоруохтаахтар. Нэһилиэк улахан ыһыаҕын өрө көтөҕүллэн ыытаары бу сааскыттан бэлэмнэнэр. Бары мунньахтаан, күрүө маһын кэрдэргэ харчыннан кыттыспыттара билигин култуура үлэһиттэрэ ырыаны-тойугу, араас күрэхтэһиилэри, көрүүнү бэлэмнииллэр. Иистэнньэҥнэр икки панно тигэ сылдьаллар. Кэлэн бу улахан субботник оҥоро сылдьабыт, уже хас да күн буолла. Бэҕэһээ 9 саастаах оҕо кэлэн, оннооҕор кыттыһан, аҕатын кытта кэлэн кыттыһан, икки остуолба маһын хатырыктаан барбыта. Олус үөрдэр. Билигин түлүпүөн социальнай ситимнэри көрө олорбокко эрэ үлэҕэ-хамнаска сыстара олус үчүгэй диибин. Онтон бу бэйэбит биһиги сахалар төрүт үгүспүт муннуохтаахпыт. Бу ыһыах нөҥүө биһи бу итэҕэлбит, культурабыт барыта бэриллэр. Онтон Нерюнгрига Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыаҕа. Онон бу күннэргэ анал хамыыһыйа Таастаах диэн сиргэ Амикан этнография комплексын көрөн мунньахтаата. Ыалдьыттары улуус дэлэгээссийэтин көрсөргө эппиэттээх салайааччы, үөрэх миниистирэ Нюргуна Соколова дьону олордор, аһатар эбийиэктэри хайдах дьаһаммыттарын сиһилии кэпсээтэ. Ыалдьыттары көрсөргө түөрт оскуола, биир уһуйаан толору бэлэмнэр. Итини таһынан Горизонт санаторий профилакторийга, спорт оскуолатыгар, медицина колледжын уопсай дьиэтигэр олохтуохтара. Онон Нерюнгрига уопсай 1800-тэн тахса киһи Олоҥхо ыһыаҕар кэлиэ диэн былаанныыллар. Санатан эттэххэ, быйылгы Олоҥхо ыһыаҕа от ыйын төрдүс-бэһис күннэригэр ыытыллар. Быйыл Таатта улууһугар ыытыллар Манчаары оонньууларыгар кытта барарга Үөһэ Бүлүү улууһун хамаандата күүскэ бэлэмнэнэ сылдьар. Күн бүгүҥҥү туругунан сэттэ күрэххэ 77 путевка баар, бу сотору өссө үс күрэххэ кыттыы кэнниттэн эбиллэрин күүтэллэр. Саха сирин олохтоохторо бары кэриэтэ кэтэһэр, күүтэр спартакиадалара, Манчаары оонньуулара буолара биир ый хаалла. Хас биирдии улуус бастыҥ спортсменнара ититинэ эрчиллэ сылдьар кэмнэрэ сибилигин. Охсаатыгар кэлэр нэдиэлэҕэ аҕалыҥтан буолуохтаах уонна түллүккэ атлетика буолуоҕа чемпионат уонна оттон бу ата оонньуута Горный улууһугар буолаары турар. Оттон барытыгар баран кыттабыт. Тиһэттэ путевка эмиэ путевка эбиллэригэр баҕарабыт буолла дии. Бу улууска комиссия тэриллэн үлэлии турар. Ол курдук по подготовке команда улуус командата диэҥҥэ үчүгэй туохтар алааччылар киирэннэр үп-харчы даҕаны боппуруолар уонна араас техническэй боппуруостарга спортсменнары аһатыы, бу кинилэр мотивациялара, кинилэр бу ыытыы күрэхтэһэр сирдэрэ бары условия баар. Онон спортсменнар бэйэлэрэ бу хаалбыт кэмнэргэ дьарыктара хайдах ааһарыттан тутулуктаах вот результат. Донскойга күрэхтэһии буолбута. Онно буоллаҕына бары команданан толору тиийбиппит. Эбии дьоннордоох этибит эмиэ. Ону таһынан дьэ үчүгэй киирсии кэнниттэн бары путевка ылбыппыт. Бу бэһис чыһылаттан биһи күүстээхтик дьарыкпыт саҕаланна. Эбии итиннигэр үс чаас дьарыктанабыт. Уонна эбии кэнниттэн эмиэ үс чаас дьарыктанабыт. Мас тардыһыыга уопсайа 19 спортсмен путевкалаах, онтон иккитэ дьахтар, биэһэ оҕо. Валерий Саввинов 95 киилэ ыйааһыннахтарга киирсэр. Аан дойду чемпионатын кыайыылааҕа, Арассыыйаҕа уонна Манчаары оонньууларыгар хас да төгүллээх призер, быйылгы Манчаарыга сэттис кыттааһына буолар. Аска бүттүгэр икки чаас, чаас курдукча разминка, онтон он бииргэ он икки дылы, ото он икки аҥаартан обед, биир аҥаарга дылы. Вот. Аһаталлар оны, босхо аһаталлар. Ханньына түһэн бары үстэн дьарыкпытын тис тыынааһа ылбыт. Та икки чаас иһин маска олоробут, тимирдибит, тан үчүгэй. Дьарык үчүгэйдик бара иһэр. Бүтүһүн Каратаев билиһэрдьитим иккис түһүмэххэ путевка билиспитим. Онно кыйыталаабытым, бастакы миэстэ буолтум. Ыйааһымар 10 киһи баарда, 11. Мин буоллаҕына 15 киилэҕэ дылы ыйааһыҥҥа киирсэбин. Конкуреннар элбэхтэр, биир бары күүстээхтэр мустар буоллахтара дии Манчаарыга. Мин үһүс Манчаары. Бастакы Манчаары манна Үөһээ Бүлүүгэ буолбута. Бэлдьигэстээх онно бу Таатта иһигэр-уотугар бараары бэлэмнээн дьабыт. Саха сирин спордун эдэр сулуһа Айсен Ботуев бу күннэргэ дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ кэлэ сылдьар. Дьарык күүстээхтик бара турар. Күҥҥэ 4-5 чаас дьарыктанабын. Оттон бастаан главнай күрэхтэһиим Дыгын оонньуулара буолар. Онтон уонча күн күнүнэн Манчаары буолар. Бастаан манна дьарыктаммытым. Аҥа дьыл кэннэ кэлэммин 2-3 ый курдук дьарыктанан баран куоракка ылбытым. Биир ый дьарыктанным уонна төттөрү кэллим. Төттөрү барабын. Үс хоһуун стадион күн аайы толору, Егор Потапов маҥнайгы манчаарытыгар бэлэмнэнэр. Хаһан да хаабатам, атам мечтаардыыр этим оннук. Улахаммар күрэх, элбэх тухтар спортсменнар кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин күүстэрин көрдөрөллөр. Ону мин биирдэ хаһан эрэ мастардыһыы дьаайсыны көрбүтүм. Ону үчүгэй хайыыр этэ. Аан бастаан мастардыһыы буолуохпун баар этим. Онтон ийэм художественнай киирбитэ. Ону курдук мин ахсыс кылааска бүтэрэн бараммын манна киирбитим. Тренерим аата Григорьева Раиса Васильевна. Бу быйыл аһа Манчаары отборочныйар хаабытым. Толбуй маастарбын. Тохпун хайыхпын баарым. Россия маастарын толорхун баарым. Эһиил буоларым. Туохха первин чемпионатка. Бастыҥтан бастыҥнар күрэхтэригэр бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Валерия Золотарева күнтэн күн Үөһээ Бүлүү. Ааһан эрэн нэдиэлэ сүрүн сонуннара, бэлиэ түгэннэрэ ити курдуктар. Студияҕа Алексей Борисов үлэлээтим, биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.